sagad sa lalisan, sagad sa panagbingkil, sa magtiayon, nga walay mga Ginoo. Kining inom, bisyo. Maglalis. Ang asawa masagpaan, pa! Nya kay ratatat man po ang asawa. Bawa kay ayon pagkabana. Irresponsable ka. Tiwasan, pa! Wingig taon ang asawa magigsunan. Ang pamilya bitaw nga walay Dios. Malipay raw og maka inom-inom, sugal-sugal, no, disco-disco. Mao na. O pa'y Ginoo. Asa naman ang imong sweldo, dong? Diba, sweldo nimo karon? Asa naman? Kulang na, ano man? Ay, ginom-inom man di ay dito man di ay nangutang man di ay magkaigsuonan ang makaluluoy kay ba? Ang mga anak. Luoy kaayo ang mga anak. Imbis makakaon og insaktong pagkaon, ginamos lang sa ta, ya ikaw amahan magsudong sa imong mga anak tungod sa imong pagpatuyang sa bisyo. Di ka makonsensya, di ka mabalaka sa imong mga anak. Naay mga asawa nga hilom rang nagbagulbol, nagreklamo silang bana. Dito na mupahungaw sa ilang mga suod nga higala. Kapuya sa kumbana sis, oy. Kapuya sa kumbana friend, oy. Ngano man, palahubog na, palainom, kulang ang sweldo. Naglisod ko pag-budget sa kwarta nga iyang gihatag. Pangitaan pa ko niya sa sukli.